in kana lakum kaidun hilatun fi daf'il azab ankum fakiduni faf'aluha. Andai kata nyawa ta pintar-pintar kosa handak mencari hela supaya lepas dari siksa unda, ayo. Tapi kadada jalannya. Nah itu, wailun lil mukadzimin. Innal muttaqin, kalau orang nang baiman, orang Islam, alhamdulillah fi zilalin, di dalam kanaungan. Nah, apalagi ai takasufi asjarin, barait nah pohon-pohon situ kan naung, kalau banyak pohon-pohonan tanaung kalau. Tapi nang masuk ni orang baiman, orang Islam aja. Untung orang Islam, orang baiman. Idz la syamsa yudhillu min harriha, karena kadada pang matahari. Itu. Wa apa pulang? Ya, apa? Idz la syamsa yudhallu min, ya kah? Nah. Yudhallu bacaannya. Kadada matahari nang cagar dinanaung-naungi panasnya, nang cagar dinaung-naungi panasnya, tak ada, kada ada mataharinya. Ngerti lah? Jadi lalu artinya naung di situ cuma naung daripada napanya? Itu pohon-pohonan aja. Wa uyunin nabi'atin minal ma. Nah, kalau banyu maka memang ada sumber situ. Wa fawakiha mimma yashtahun. Dan lagi ada buah-buahan sakahandak mereka napa? Am. Jadi buah-buahan di sana komplit. Mimma yashtahun, asal kita handak ada. Fihi, di dalam ini ayat, i'lamun bi annal ma'kal masyrab fil jannah bihasabi syahwatihim. Artinya makanan minuman di surga itu apabila kita handak ada. Napa kita handak? Bihilafid dunya, basalahan di sini nang. Tangah malam. Napa, ujar nang laki, napa pina gaung-gaung, napa tangah malam supannya. Kadangaran urang langsung, napa? Mangga anum. Kadada musimnya, cariakan ja ikam kadada. Ini ngarannya urang nang muhalafah, mamuhalafah ja, mangidam. Kan wujud kidam baqa muhalafah lah. Mangidam ini handak mamakan napa, mangga anum. Ham, di dunia tabatas, kalu di sana handak napa? Mangga anum ada, tikjan-tikjan ada, jantik-jantik ada. Nah, ini istimewa surga. Lah, insya Allah barataan. Sabab hati tetap maharap lawan Tuhan itu. Tetap fakir pang, tetap aja inya mahadap lawan nang sugih, memohon muntung nah, nah tu tang tadi bacaan ini muntung nah, tu muntung kabacaan sininya. Habis. Lalu ujar Tuhan, anu napa tadi? Anu mimma yashtahun. Di dalam mimma yashtahun ini i'lamun bi annal ma'kal masyrab fil jannah bihasabi syahwatihim. Bihilafid dunya. Mana di dunia sini fa bihasabi ma yajidun nas fil aghlab. Pan. Ya kah? Bisa aja nang dicari kada ada. Entah kalau lah. Nah. No, makan durian jar. Entah kalau jar laki durian kadada. Hah? Cuma nang di palit tu ja ada napa ya? Tampuyak sama aja taleh. Tapi mun urang kada paham sangkanya lain durian pada durian ya, cuma baalih ngaran. Tampuyak ngarannya, katuju saka sini ja pian gin. Tuju tu ini parak sudah tampuyak tahun ni bulan Ramadan ni tampuyak payu. Barang aja nang eh. Muntung baca nitu barang aja, hati jangan ka lain. Wa yuqalu lahum, lalu ujar malaikat pulang, kulu wasyrabu. Silakan makan, minum, hani'an, halun, ay mutaha'an mimma kuntum ta'malun. Sakarang ikam lagi basadap-sadap aja. Di dunia ikam tuhuk kasian baibadat. Mun kita ratan sumbahyang tu kada kawa makan, kada kawa minum kalo. Maajar nini pang nah, nang mandangari gin eh. Kada kawa makan minum sambil mintu. Tuhuk sudah nyawa waktu baibadat kada minum, kada makan. Di sini nyawa spesial lagi makan minum aja lagi jar Tuhan. Ha? Mun sambil nang kaya ini, ikam misalnya ikam bawa pencok, ada nang membawa misalnya gaduh-gaduh kamari, aku napa? Aku misalnya sambil makan nasi jua, napa kada kawa babacaan lagi? Itu gin nah, ada jelas nah, nah, tu nah, kacang lah nantamnya tuh, tuh. Ya, periksa aja ada tak tuh. Kacang baapa? Boleh aja pang aja, boleh aja. Malam pahabisan. Sama kacang sidin. Ayu ja. Nah, inna kadzalika jar Tuhan, unda jar Tuhan mambalas. Kadzalika ta'nya fil fadli minna. Kama jazainal muttaqin najzil muttaqin. Fil fadli minna itu kita kuda bitannya fil fadli minna. Anunya wajah sabahnya kadzalika ta. Sama-sama tia kurnia unda tu artinya. Najzil muhsinin. Sebagaimana urang muttaqin unda balas, urang muhsinin pun unda balas ja. Tapi kada duanya itu adalah kurnia unda habis. Wailun yaumil mukazzibin. Ayo kulu wa tamatta'u khamil kufar fi dunya. Nih kisahnya urang kafir nang di dunia dipenderi Tuhan, ujar Tuhan, ai urang-urang nang kada baiman. Salama nyawa di dunia, ayo makan apa nang nyawa kahandaki, minum apa nang kahandaki, sabab nyawa inggan sini ja. Mulai mati nyawa kada nyaman lagi, sakit terus. Jadi Tuhan tu leh ada jua memberi kenyamanan urang kada baiman tadi dunia barang. Tatilaman firasyan hamparan kal mahdi. Ya banar tatilaman kanak-kanak pada rata dan pada sedang lamahnya karasnya. Kami nang maulah nitu, artinya kami kuasa. Pabila kuasa maulah ke bumi kaitu, tentu kuasa jua mahidupakan urang mati. Wal jibala autada, kami manjadiakan akan gunung autada sabagai pasak bagi bumi tadi. Ya kada bagagah bumi ni, ada pasak yaitu gunung. Pabila sudah gunung hancuran, nah buminya lalu gampa. Nya pasaknya hancuran sudah. Lalu bagagahnya batang. Itu parak kiamat. Jadi kalau kita mendengar di sana ada gempa bumi, di sana ada gunung meletus, kepada kita beriman nang Islam takutan lawan Tuhan. Lalu bahimat batobat, lalu babagus diri, lalu babanyak amal akhirat daripada dunia ini. Karena dunia ini sudah hancuran nah. Akibatnya juga hancur jua. Itu kepada kita nang baiman. Adapun kepada nang baluman sadar, maka diperintah supaya sadar. Itu dengan peringatan-peringatan itu tadi, baik di negeri kita atau di luar negeri, itu tadi cerita-cerita gunung nang meletus atau artinya apa, tanah longsor dan sebagainya, itu tadi menunjukkan parak banar sudah kiamat. Nah, itu gunungnya tadi sudah napa? Pasaknya sudah meletus inya. Wal jibala autada, tasbutu bihal ardu, tetap dengan sebab gunung oleh bumi. Inya pasak. Kama tasbutul khiyamu bil autadi. Urang bahari adalah sepeda diandaknya bismillahirrahmanirrahim, alam naj'al arda mihada wal jibala autada. Diandaknya satangah mati maling handak maangkat kada kawa, barat banar. Pasaknya wal jibala autada ayat Quran. Tunggui pulang lagi nih. Wal jibala autada minal aidin al faizin. Nah, Tuhan mulahakan gunung autada pasak. Nah, itu artinya seperti pasak. Tasbutu bil ardu kama tasbutul khiyamu bil autadi. Bagaimana katinggarakan khemah amun ada pasaknya. Wal istifham, bermula istifham nang alam tadi, lil takrir, supaya artinya kita nang mendangar ini mengata inggih. Nah, itu. Hamlul mukhatab alal iqrar. Supaya kita nang dipanderi ini mengata inggih, artinya bujur, pian maulahakan bumi kaya itu, pian maulahakan apa, gunung kaya itu, bujur. Wa khalaqnakum azwaja. Dan kami manjadiakan kamu itu sapasang. Bujur kada? Nah, itu jadi na'am ya Rabbi. Na'am ya Rabbi. Sadaqta ya Rabbi. Bujur unda maulahakan nyawa laki ada, bini ada, sapasang. Ya kala lakian aja di kampung sini berataan dimapa pang. Babinian aja dimapa pang, ada laki ada bini, rami. Lah, nah, itu anu, pekoleh pulang. Entah kalau lah, anak entah kalau lah. Kalau ada bini dua, ada nang handak dua, ya aku. Wa ja'alna naumakum subata, siapa kan buntung pulang kisahnya. Wa ja'alna naumakum subata. Kami menjadiakan guringnya kamu, ujar Tuhan. Hah? Guring itu Tuhan maulahakan. Ini semuanya parang ayat ini menunjukkan tadi jar kudrat Tuhan. Pertama, Tuhan kuasa baulah bumi, Tuhan kuasa baulah gunung, Tuhan kuasa baulah laki-laki bini-bini, an Tuhan kuasa pulang baulahakan naumakum subata. Guring nih diulahakan Tuhan. Subatan rahatan li abdanikum. Supaya lapang awak kamu. Nang jadi guring takalu supaya kita lapang. Mbahnya guring tu naya bangun nyaman, kalu nyaman amun dah sudah hajar. Nda guring sudah tampat, coba lamun kada sing guringan. Nah, iya sudah guringan, orang nangisnya tatawa. Sing guringan. Apa? Diulahkan Tuhan guring supaya badan kita rohah, lapang, istirahat. Wa ja'alna laila libasan. Tuhan maulahakan malam nih libasan seperti penutup. Nah, satiran bisawadihi, artinya menutup dengan hirangnya. Jadi si hirang malam nih menutup. Menutup. Pabila urang tabasalimput nang ya, napa yo? Kalau pina Anu apa jar kita, tenang. Pina jinak, ini ada selimput jinak. Nah, itu jadi malam ni supaya jinak. Kita ni malam jinak, disuruh jinak. Barangnya jinak lawan Tuhan kada ibadat, artinya jinak di rumah-rumah aja, kada tapi pina nang kulenjeran lah, lagi ayam urang dililihati. Pina tumbuk urang, nya kena sarapang. Apa melihati ayam urang, bak ditumbuk urang, kena sarapang nah di sini, kada ada alat lain lagi aja. Nah, apa? Sudah kena tuh. Nah, jadi inilah Tuhan jua kuasa kalu mulakan malam. Ha, nah itu. Satiran bisawadi. Wa ja'alna nahara ma'asa. Nah, lamun malam aja emak ya belukupan aja kita. Siang ada pulang kaluaran tiang bacari. Nah, bacari, ada bacari ilmu, maamalakan. Ada bacari ilmu kada maamalakan. Ada jua bacari duit aja, ada jua pulang nang halal, ada jua nang haram, ada jua nang subhat, ada jua nang angkut terus. Kalau kumpul aja, ada jua nang bacari kekulihan nang halal dibagi-bagi, ada jua nang simpan aja, macam-macam. Walhasil syukur dan kadanya aja Tuhan maulahakan sama waktu siang gasan urang bausaha. Nah, usaha dunia, usaha akhirat, dunia untuk akhirat, dunia-dunia jua, macam-macam itu tah. Bagiringan lawan keinginan hatinya. Wa ja'alna nahara ma'asa waqtan lil ma'ayis. Jadi siang itu gasan bausaha, ada kalau tidak bergerak. Kada lamun malam guring, siang guring jua. Au. Ujar nang bini, batu kali makan napakah? Napa barani aja, nya mau pang kalo. Nang apakah kena nang dikuleh siang malam? Paham aja lah, nang dikuleh kanapa kah? Nang kada jadi duit, jadi baras kada, jadi iwak sudahnya. Nah, itu urang tu nang manapaat, nang cagar jadi duit gasan sorang baibadat, entahlah, nang jadi pahala sudahnya. Nang mana nang kaitu iya ngaran kada bapaedah. Nah. Wa ja'alna nahara ma'asa waqtan lil ma'ayis tadi. Wa banaina fawqakum sab'an syidada, ay sab'a samawatin syidada. Dan kami pulang, ujar Tuhan, membangunakan di atas ikam. Nah, Tuhan ni membangun di atas pada kita bangunan ni. Sab'an, sab'a samawatin, tujuh lapis langit, syidadan, nang kuat. Nah, itu tujuh lapisnya kuat pulang, kada talihat-lihat batihang, bisa lah rangat. Nah, mun kita baulah langgar nang eh, lalu atapnya cor dak, hanya batahan pang cor jua eh. Cor. Dak pulang. Hanya mencocor bedaki am tak. Itu kita. Allah Ta'ala tu nah tujuh lapis langit nah, kada ada bamacam-macaman, kalu pang bisa nang rangat kada, syidada kuat, jam'u syaddatin ay qawiyatan muhkamatan. Mana qawiyatan muhkamatan pulang. La yu'siru fiha mururuz zaman, berapa masa sudah balalu kada ada sing rusakan. Han, kada sing jabukan. Wa ja'alna sirajan muniran wahhaja waqqada. Dan kami menjadiakan pulang ada lampu di atas langit itu. Napa yo? Sirajannya matahari dan bulan. Bintang apaan? Wahhajan waqqadan, banyala aja matahari itu ya kah? Yakni asy-syamsa, matahari. Wa anzalna minal mu'sirati as-sahabati allati hana laha an tumtira kal mu'siri al-jariyati allati minal haidi ma'an tajjajat sababa. Kami menurunakan daripada segala awan nang hampir bagi si awan bahwa maujani. Awan itu seperti bini-bini atau jariah nang parak haidnya. Kaluar daripada itu ma'an sajjaja sababa, banyu nang labat. Jadi banyu nang labat itu Tuhan nang manurunakan dari awan nang di atas itu tadi. Ini kakuasaan sidin jua. Artinya lamun sudah kakuasaan Tuhan tadi beberapa warna nang kita yakini, nang kita lihat, kita rasa, nah, apalagi mahidupakan urang nang dikubur aja, sabuting aja mahidupakan nintu aja. Nang beberapa ini sudah nyata. Jadi nitu artinya kuasa aja. Nah, ini supaya urang nang ingkar adanya itu bangkit, supaya inya baiman, untuk inya jua untungnya. Munnya percaya nitu kan inya jua kalu masuk surga. Munnya kada percaya, Tuhan lah nang rugi. Ada. Linukhrija bihi habban kal hintati wa nabatan kattibni wa jannatin basatina alfafan multaffatan. Supaya kami mengeluarkan dengan air itu habban akan nang babigi, kal hintah gandum. Jadi tumbuhnya nang babigi seperti gandum. itu daripada banyu. Nang maulahakan banyu tu, mangaluarakan gandum tadi pun Tuhan jua, sababnya aja banyu itu tadi. Wa nabatan, dan artinya napa? Nang tumbuhan aja. Nah, itu kada babigi artinya nabatan nih. Mana kattibni, seperti gayangnya. Gayangnya aja. Nang tadi kan buahnya, nini gayangnya aja. Nah, itu tibni. Tuhan jua maulahakan itu. Napa yo jadinya kaya itu tah? Banyu dulu. Banyu, coba lamun kadada banyu, napa tumbuh-tumbuhan itu? Kakaringan. Wa jannatin basatina, dan kami pulang maulahakan beberapa kobon. Am Tuhan maulahakan kobon beberapa. Gasan kita jua kekuasaan sidin. Han, aturannya nang tuhuk mamakan buah kobon nih atawa maulah kobon macam-macam itu, aturannya kan batambah ibadat lawan Tuhan tuh. Kanapa? Sabab nikmat Tuhan nih marasa banar banyaknya. Umur nih nang tuha aturannya bahimat banar, sabab umur nih dibari Tuhan banyak pada nang anum. Aturannya, aturannya tah, saserba banyak nikmat, saserba parak aturannya lawan Tuhan, bahimat baibadat. Ini kada, saserba banyak nikmat, saserba parak lawan nang lain pada Tuhan. Nang lain pada Tuhan nang mambari itu diparaki bahimat. Nah, tagal itu jua pang tu deh. Itu jua, inya jua nang rugi habisnya. Coba lihat urang nang dibari Tuhan baparak lawan Tuhan, coba lihati. Ada berkatnya gitinya kelihatan, lain aja pada nang pina mbah dibari tatajun. Mbah dibari Tuhan tatajun, arti tajun tu kan maninggalakan nang mambari, mamaraki lawan nang kada mambari. Hah, napa? Hidup tahun ke tahun sudah merasa hidup sorang kaya itu. Kada sadar aja, kada insaf aja. Apa? Luput gunanya. Alfafan, si itu kebun alfafan, multafatan, rapat satu dengan nang lainnya. Si kobon tu rapat. Mbah ya kalo, ini kebun siapa si anu, nang sebelahnya kan ham lalu barait aja nya. Rapat. Jam'u lafifin kasyarifin wa asyrafin. Inna yaumal fasli bainal khalqi kana miqata waqtan litsawab wal iqab. Bahwasanya hari putusan antara segala makhluk itu adalah waktu bagi balasan pahala dan siksa. Hari kiamat tak? Yauma, hari itu, yaitu hari yunfakhu fis sur, ditiup sur, sanjakala, al-qarni, badalun min yaumal fasli, ay bayanun lahu, wan nafikhu Israfil, nang tukang tiup disuruh Tuhan, malaikat Israfil. Fata'tuna min kuburikum ilal mauqifi afwajan jama'atin mukhtalifatan, maka kamu datang kepada tempat tadi dari kubur masing-masing. Nah, itu jadi kita paham sudah tah, di mana kita bapatak, mulai di situ mandatangi padang mahsyar. Nang kaya apa dari datang ke padang mahsyar? Afwajan jama'atin mukhtalifatan. Berombongan tapi kada sama rombongannya. Nah, ada rombongannya itu nang seperti warik barataan. Padahal manusia, mbahnya bangkit di kubur manuju padang mahsyar, pas warik, model warik barataan. Ada nang kaya itu. Ada matanya melihat aja, mbahnya bangun di kubur, picak kaduanya. Ada nang selain daripada picak, lawan tuli-tulinya, lawan bisu-bisunya, padahal di dunia bah harat banar omong, talinga mendangar banar, mata melihat banar, bak di sana katalunya kadada. Ada jua, han. Ada pulang nang lidahnya bauluran sampai ka dada, baninisan pulang nanah. Nanah babau pulang urang nang di padang mahsyar nitu, ya, urang nang kakawalannya tah, ya tah, hamuk mancium bau liurnya nitu. Nah, ada pulang nang tangannya kadada lagi lawan batis, bulat bulaling. Ada nang disalib, ada nang bau banar daripada bangkai. Ada nang bapakaian pakaian neraka. Nah, adapun urang-urang nang saparti warik itu tadi diobah jadi warik, maka urang nang katuju maadu asah. Nah, ini adu asah. Nah, nang iya banar babi nitu, yaitu urang nang maambil harta haram. Napa kanapakah? Apabila haram harta tu diambilnya, iya am sudah. Dimakannya, dipakainya, itu iya. Babi kena jadi babi tu tak. Coba pilih harta tu nang halalnya aja, nang haram tu lapas saja. Amun kita mendangar ini kada wani tu lah mencagar jadi babi. Saapa dah harta nitu, biarnya banyak bisi, inggan kanyang jua kalu parut kita memakai, ar kita memakan, inggan salambar dua lambar jua di awak tapakai, untuk Allah. Guna apa kita maambil nang haram nitu? Apalagi nah matinya nah, mulai dikubur ke padang mahsyar kena, harau seperti babi. Ada nang tadi nang batundukan tadi, kapalanya di bawah, batisnya di atas. Nah, itu urang nang mamakan riba. Nah, ini umum aja sudah, tahu aja berataan, cuma kita ni sadar kadanya aja lagi. Ha, riba ni nih. Ada nang kada melihat matanya tadi, itu urang nang memutus hukum tapi kada adil. Ada urang nang tuli lawan bisu-bisunya, nah, itu urang-urang nang marasa ujub dengan ibadahnya, dengan pakarjaannya, dengan amal perbuatannya, dengan rupanya, dengan turunannya, dengan pakaiannya, dengan lagunya, dengan suaranya, dengan irama, dengan segala macam ujub. Nah, itu lupa akan semuaan itu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu bagarak sesengot. Nah, ujub ini biasa, ujub ni urang nang paibadat, urang nang paamal nitu nah bagus amalnya marasa sorong, kada ingat lagi lo nikmat Tuhan, panyakitnya ujub. Nah, sudah am. Tuli lawan bisu-bisunya. Ujub. Nah, ada urang nang ilatnya tadi di mamah-mamahnya, lalu bajuluran, lalu baliuran, liurnya babau, bau haruk, maka itu adalah guru-guru dan tukang-tukang papadah nang kada memakai jua. Fal ulama, ulama urangnya, tapi kada memakai jua. Nah, wal qasas tukang papadah, tapi kada cucuk muntung lawan gawi. Nah, mantap. Ini masing-masing kita di mana nang rasa kananya. Apalagi dua ampat, dua talu macam nang kana pintangannya. Nah, ayo, sabaluman hinak habis, nah, kita bapikir-pikir mangurangi, maampihi. Ada nang batis tangan kadada lagi pagatan, nah, itu urang nang manyakiti tatangganya, jirannya. Nah. Ada nang disalib tadi, nah, itu urang nang katuju malapur-lapurakan manusia kapada pamarintah, lalu ditangkap urang nitu. Katuju mandangar-dangarakan, katuju maiitih manu lapurakan, tatangkap urang nitu. Ha, nah, itu malapur-lapurakan nitu katuju. Nah, itu. Napa jar kita ngarannya ta nitu ta, napa ngarannya ta, mamitnah, minta Allah ngarannya ta. Nah, wa ammal ladzina hum asyaddu natnan, ada nang babau banar tadi daripada nang bangkai, itu adalah urang-urang nang artinya banyaman-nyaman, tatapi hak Tuhan kada dilaksanakannya, saparti zakat kada bujur, digunakannya zakat tu gasan inya nyaman-nyaman, nah, itu dan sebagainya tah. Maambil nang haram jadi kita habisnya atau maambil gitu urang. Adapun artinya urang nang mamakai akan pakaian daripada neraka tadi, ini urang-urang nang sombong, angkuh tadi. Baik sombong angkuh tadi karena ilmu, baik sombong angkuh itu karena amal, baik sombong angkuh tadi karena turunan, baik sombong angkuh karena rupa, baik karena sombong angkuh karena pakaian, karena rumah tangga, karena kapintaran, kabijaksanaan, dan sabagainya daripada sabab-sabab takabur nang komplek dicukup, apa ngarannya, disebutakan dalam kitab Ihya, buka di sana. Segala sabab-sabab takabur tu sababnya, bahasa kitanya ta, modalnya atau paungnya. Paung takabur ini, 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 mun ada paungnya, napa ada? Paung ujub ini, ini, ada, itu semuanya di Ihya. Kalau kita handak tahu, mbah sudah tahu nyaman ada kah di awak ko? Nah, dimapa caranya mambasmi nitu? Ada sidin padahakan begini-begini supaya kita dapat hilang. Allah. Bah, lamun dilihatakan aja hidup nini sudah am. Nah, kawa sadang nang dibujurakan kena saja. Tetapi apalagi nang kadada pikiran handak membujurakan diri. Nah, itu samunyaan di dalam hadis Rasulullah. Kalau ikam handak tahu, ada bisi kitab tafsir Sawinya, buka di dalamnya ada. Yang kita baca ini kan Jalalain, ya lah. Sawinya tu ada tentang hadis ini tata. Kada nang ulahan aja itu ada serba bujuran hadis ada. Jadi kapada urang nang bakanaan itu tadi, nah, lalu sampat baampih bataubat minta Allah, salamat am inya. Futihatis sama bitasydid futihat, wa takhfif futihat, syuqqiqat. Dan langit pada ketika itu, hari kiamat tadi, langit itu sudah syuqqiqat, dibelah. Kanapa? Linuzulil malaika, malaikat gasan turun. Fakanat abwaba, maka si langit nang sudah dibelah tadi adalah zata abwabin. Nah, langit tu mempunyai lawang, lawang ada. Wa suyyiratil jibal dzahaba biha an amakiniha fakanat saraba. Dan segala gunung dijalanakan oleh Tuhan. Amun gunung bajalan, maksudnya kahada lagi batatap di situ. Di wadahnya situ kada lagi bajalan gunung. Fakanat saraba, maka si gunung nang bajalan tadi jadi habu. Saparti habu, fi khiffati, artinya napa, tarabangan. Itu kenanya. Inna jahannama kanat mirsada. Mirsada ni anu jua karonya. Tebal lah karena di dalam satu kalimat, ya kah? Nah, isti'la pulang, satu kalimat pulang tu kah? Isti'la. Inna jahannama kanat mirsada. Itu kalau tak tebal ronya lah, kada mir, tak kada lah. Rasanya, inna jahannama kanat mirsada. Bahwasanya neraka jahannam adalah ia mirsada, rasidatan, mahadangi akan urang-urang nang cagar masuk. Neraka jahannam mahadangi, menanti, menunggu lawan urang nang cagar masuk. Lamun maknanya rasidah. Au murassadatan, disediaakan. Jadi mirsada maknanya menantiakan atau disediaakan. Siapa nang disediakan itu gasannya? Littaghin al-kafirin. Bagi urang nang mati kafir. Lamun kafir banar aja, baluman lagi sampai ka mati, kada tentu lagi. Walau urang baiman jua, tapi matinya kada luput ja, nah iya. Itulah si jahannam tadi disediakan atau mahadang bagi inya. Mudahan kita selamat berataan. Fala yatajawazunaha, maka mereka itu kahada malimpati akan jahannam. Ma'aba marji'an lahum. Jahannam itu mananti dan disediakan bagi urang nang kafir sabagai tempat kembali mereka, wadah mereka. Fayadkhulunaha, maka mereka nang mamasukinya kena. Babarapa masa. La nihayata laha, nang kadada puting bagi masa itu. Urang kafir tadi. Jam'u hukbin bidhammi awwalihi. Jam'u hukbin bidhammi awwalihi. La yadzuquna fiha bardan nauman. Tiada mereka merasa di dalam neraka jahannam itu akan guring. Jadi bardan maknanya nauman. Mereka kada merasa akan guring. Fa innahum la yadzuqunahu. Ya ka guring ada jua istirahatnya. Urang tagaring mau guring, paratan guring tu ampih am nya garing dulu ta, ampih merasa sakit. Ini kadada sama sekali guring. Wala syaraba, dan tiada minuman yang lezat. Syaraba, minuman yang lezat. Kadada dibari minuman nang lezat. Ai ma yusyrabu taladzuzan. Illa lakin hamiman ma'an harran fi ghayatil hararah. Ada jua dibari minuman, tapi banyunya panas nang belimpatan. Wa ghassaqa, selain daripada banyu panas nang limpat dibari minuman, wa ghassaqa, ada lagi dibari ghassak. Nah, apa itu ghassak? Yaitu nanah dan danur. Bitakhfif wa tasydid. Ma yasilu min sadidi ahlin nar, nang mencocor daripada nanah danurnya urang neraka, itu nang diminum. Hah? Jaka susu bacampur satrup. Ini napa nanah dan danur? Umur di dunia berapa ada tadi? Nang apa lah mun gawian, ya Allah? Nang disuruh kada digawi, nang dilarang pa iyanya. Mati kada sampat baampih, iya. Fa innahum yadzuqunahu, maka mereka itu merasai akan dia kena. Juzu bidzalika jazaan wifaqa. Dibalas mereka itu dengan itu balasan sebagai balasan yang sesuai lawan amal mereka, ujar urang wahini satimpal. Amalnya si kafir tadi, balasannya satimpal aja. Muwafiqan li amalihim, fala dzamba a'dhamu minal kufri, fala adzaba a'dhamu minan nar. Allahumma ihfazna minadz dzunub wa minan nar. Fala dzamba a'dhamu minal kufri wala adzaba a'dhamu minan nar. Tidak ada dosa yang lebih besar daripada kufur, tidak ada siksa yang lebih besar daripada neraka. Jadi sesuai tak? Dosanya besar banar, lalu siksanya besar jua. Muwafiqan li amalihim, setimpal. Innahum, ada kalau kita rajin ta waktu malawat ta. Kami daripada keluarga almarhum mengharap doa kepada seluruh para hadirin yang berhadir di majlis ini atau di majlis, di makam ini, di tempat pemakaman ini, supaya mendoakan almarhum mudah-mudahan mendapat balasan amal yang apa, balasan yang setimpal dengan amal almarhumnya. Amalnya aja dilihati ta. Amunnya nang pina kada sanonoh waktu hidupnya, satimpal jua nah. Kalihatan aja gawi, jaka bausaha ta nang halal haramnya kalihatan aja. Ngintu. Innahum kanu la yarjuna yakhafuna hisaba. Mereka itu tiada masakali takutan akan hisab. Buktinya kada takutan hisab, dunia kumpul banar, sembrono pulang. Li ingkarihim al-ba'sa. Nah, ini terutama bangkit ni kada percaya. Wa kadzabu bi ayatinal Qur'ani kidzaban takdziba. Mereka itu mendustakan Quran sebagai dusta. Wa kullu syai'in, wa kulla syai'in amal ahsaynahu dhabatnahu kitaba. Seluruh sesuatu daripada amal-amal makhluk ini kami tulis akan dia kitaba katban fil lauhil mahfuz. Sudah nyata tulisannya di mana? Lauhil Mahfuz. Linujaziya alaihi. Itu kena balasannya ada. Wa min dzalika takdzibuhum bil Qur'an. Di antaranya nang ditulis itu gawian mereka, yaitu mereka kada percaya lawan Qur'an nih. Fadzuqu ay fayuqalu lahum fil akhirah inda wuqu'il adzab alaihim dzuqu jazaakum. Hari akhirat itu kena mereka itu dikata oleh orang lain pada ketika siksa datang, rasakan olehmu akan balasan amal kamu di dunia. Ni nah siksaannya, amalan nyawa di dunia bahari, ni balasannya. Falan nazidakum illa adzaba fawqa adzabikum. Tidaklah kami menambahkan kamu kecuali siksa lebih daripada siksa ini. Inna lil muttaqina mafaza. Ini sudah adat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila mengisahkan kisah orang kafir, orang zalim, balasannya neraka, ada kisah-kisah orang beriman, orang takwa, balasannya surga, supaya kita ni mamilih, mamilih nang cagar nyaman ni dipilih, nang sakit ni itu kita jauhi. Inna lil muttaqin, urang nang takwa, nah, mangarja suruh, manjauhi larangan, saban-saban guru tu madahkan takwa, takwa, takwa ini ya kalo lah. Nah, terutama usikum wa nafsi, jar sidin, artinya unda gin mintu jua. Jangan nyuruh urang aja. Inna lil muttaqin mafaza. Bahwasanya seluruh urang nang takwa, laki-laki, bini-bini, jangan dianggap muttaqin itu lalakian aja, babinian tu umpat jua. Artinya urang nang bersifat takwa masuk aja babinian. Mafaza, disediakan mafaza makana fauzin fil jannah, tempat keuntungan di dalam surga, tempat nang luas dalam surga. Napa tadi? Hadaiqa basatina, beberapa kebun, tapi di surga kebunnya. Nah, kada bacacing. Jaka gumbili ta kadada nang pina bakumang. Gampang sana basatina kebun. Nah, badalun min mafaza au bayanun lahu. Wa anaba, ada pulang situ nang spesial anggur aja. Nah, tadi kebun macam-macam tadi anggur sebut, padahal anggur tu kebun jua talah, kebun anggur tu, tapi disediakan di apa, disiapkan anggur sini karena ya kita katuju urang Arab anggur kita gitu. Nang ini nah, waktu ini ya kada disangui anggur sakikilo sorang sanang banar inya. Atfun ala mafaza wa kawaiba jawariya. Selain daripada artinya kebun urang takwa tadi dibari Tuhan di surga tadi, dibari pulang anggur-anggur. Nah, itu. Jadi kebun tadi tanya nita anggur. Limbah sudah anggur dibari, nah anggur itu sifatnya panas, lalu aja gagah, segala-galanya gagah. Makan anggur tadi segala-galanya gagah. Mbah itu napa pulang pas sudah gagah segala-galanya? Wa kawaiba jawariya, dibari pulang bini babarapa. Ha, lagi sakali babarapa. Taka'abat sadyuhunna, no, bulat susunya barataan. Uma. Ya Allah, jam'u kaibin, ya Rabbi, ya Tuhanku. Bulat masakali. Nah, bulat nitu taka atas pulang, kada nang lului. Apalagi mana lului, mana lempeh. Ampun maaf aja pang lah. Ini umanoh. Ayo, bah. Nah. Atroban nang pulang ala sinin wahidin, umurnya sama berataan supaya jangan bahirian. Coba nang ini tuha, ini anom, habis am kada nang eta. Nang tuha lalu pina ham ta. Nang anom lo pina bagagah ja ta. Mun sama anomnya kada bahirian. Nah, ini urang surga. Ha, macam ni urang surga. Hanyar nda tahu ja, mun hanyar jua kada dangar di mapa. Ham kaya itu, bah, sidin nih. Bulat, umur sama, bah. Ya Rabbi, ya Tuhanku. Ala sinin wahidin, jam'u tirbin bi kasrit ta wa sukunir ra. Nah, ini. Wa ka'san dihaqa. Nah, minuman lain ada pulang dihaqa, yaitu khamran mali'atan mahalluha. Ada arak surga nang wadahnya kada sing puangan, bari kinum hibak, kinum hibak. Tapi arak surga kada babau, kada mauk, kada mudarat. Lain pada nang di sini. Kalu urang talah bisa minum arak di sini, walau masuk surga jua, kada dibari minum sama sekali arak surga. Andai kata masuk. Apalagi imbahnya manginum nitu, imannya nah kaluar di bumbunan, bakukus. Napa? Biar aja araknya ada, sorang jangan minum. Habis sura, ampih am urang bolah. Nah, ini hati-hati anak-anak muda, mudi sama ya. Ya Allah, mudahan berataan kita napa dan selama umur ini napa dah melihat, mendengar, berdoa, habisnya melihat, mendengar, berdoa, menyampaikan Quran, hadis, tuntung ya. Nah, itu Allah. Nah, itu mati kan tuntung nya, sadahnya lagi. Wa ka'san dihaqa, nah dibari pulang ka'san di khamran mali'atan mahalluha. Wa fil qitali, di dalam suratul Qital, wa anharum min khamrin, itu dalam suratul Qital. La yasma'una fiha il jannati inda syurbil khamri wa ghairi minal ahwal laghwan batilan minal qawli wala kidzaba. Urang surga itu kada mendangar dalam surga waktu minum atau lainnya akan kata-kata nang sia-sia, kadada. Jadi urang surga itu kadada kata-katanya nang tabuang-buang, kadada. Walaupun minum minuman tadi, hanya kada mamau, kada mau, kada apa. Basalahan nang di sini, mamau banar munnya minum nitu. Ujar ah. Aku alhamdulillah melihat kada bisa urang nang minum nitu, minumannya kan kada bisa melihat jua, alhamdulillah, jadi kadada kewajiban nagur. Ya kalau melihat urang jadi saksi. Wala kidzaba bitakhfif, dan pulang napa kadada kata-kata nang dusta dalam surga ah. Nya lagi di dunia gin urangnya kada katuju badusta jua nih, napa bilang mintuha didustai aja. Bini si anak-anak sidin sudahnya. Wa bitasydidi ay takdziban min wahidin ghairi bi khilafi ma yaqau fid dunya inda syurbil khamri. Jazaan min rabbika. Itu samunyaannya balasan Tuhan, balasan amal tadi jua kah? Satimpal jua nih. Ay jazahumullahu bidzalika jazaan. Ataan badalun min jazaan hisaba. Balasan itu adalah barian. Balasan tadi adalah barian. Barian nang mana? Hisaba, nang kada baitung. Ye, ay kasira. Min qauli a'tani fa ahsabani. Sidin membari unda. Haraunya wajar. Kada kahitungan. Ay aksara alayya hatta qultu hasbi. Ya kala. Rabbis samawati wal ard. Tuhan itu adalah nang mamiliki langit dan bumi, bil jarri war raf'i, Rabbu Rabbi. Wa bainahuma, dan di antara kaduanya sidin jua ampunnya. Kalu ya. Seorang pina mengaku-ngaku, oh tu gitunda, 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 hati-hati mun sampai ke hati. Langit bumi di antara kaduanya milik unda ya Tuhan, nyawa gin. Nah, mun kisah-kisah aja tak ayu pang. Ya kalau kisah-kisah aja jadi manya diambil ampunnya kada daur. Nya kisah-kisahan aja. Nah, kadzalika wa bi raf'ihi ma'a jarri rabbi. La yamlikuna al khalqu minhu ta'ala khitaba ay la yaqdiru ahadun an yukhatibahu khaufan minhu. Kada kuasa, kada wani makhluk itu bapander karena takutan lawan Tuhan. Yauma dzarfun li la yamlikun. Yauma yaqumur ruh, pada hari Jibril bardiri. Au jundullah wal malaikatu shaf, dan seluruh malaikat yang lainnya. Badiri baapa? Soffan halun ay mustaffina, babaris. Malaikat barataan, Jibril umpat jua babaris badiri hari nitu. Kaya mapa badirian nitu? La yatakallamun, ya kada wani bapander. Padahal hebat kalau Jibril tu sudah malaikat. Ya, tak ada mau pendar, kenapa? Takutan. Al khalqu illa man adina rahman fil kalam, kecuali Tuhan meidini hanyar. Wa qala, diidini sarta bapander pulang qaulan sawaba, akan kata-kata nang bujur. Kada wani bapander kecuali diidini. Pander nang diidini itu pun pulang bujur. Minal mu'minin wal malaikah habis. Ka'an yasfa'u liman irtada. Nah, ada kalo nang memberi syafaat kena lawan urang taala, di antaranya urang mati syahid, nabi-nabi, ulama. Nah, ulama nang maamalakan tah beri syafaat jar kena inya. Nah, itu maka am diidini bapender nitu urang nitu. Pendernya pun bujur. Dalikal yaumul haq, itulah hari nang tetap. Ay atsabitu wuqu'uhu yaumul qiyamah. Faman sya'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba marji'an raja'a ila Allah bi ta'ati laisa min azabihi. Ayo, siapa nang handak maulah, siapa nang handak maulah akan tampat kembalinya mendatangi Tuhan, dapat rahmatnya. Siapa handak? Ayo. Nang kaya mapa tadi urang nang handak nitu? Yaitu taat kepada Allah. Itu artinya lagi di dunia sini, nah, siapa handak? Siapa handak nang masuk surga Tuhan itu tadi? Nah, ayo, jalannya ada, taat lawan Tuhan. Ujar Tuhan, stop nini jua eh, nini aja, ayo eh. Jangan inggal maaciakan kapintaran sorang aja, inggal maaciakan kahandak nafsu sorang aja, inggal maaciakan apa-apa nang cucuk lawan pikiran sorang aja. Walau lawan Tuhan ta, ha? Quran hadis gin ditafsirakannya sorongonan. Nah, bisanya nang cucuk lawan nafsunya tah ditafsirakannya Quran kasih lawan hadis cucuk. Liyaslamil adzab fihi inna andzarnakum ay kufara Makkah adzaban qariba. Kami, ujar Tuhan, wahai kafir Makkah. Anu, ujar Nabi ini, Nabi ini itu kalau menyampaikan disuruh Tuhan. Kami, ujar Nabi, memberikan habar itu kepada kamu, wahai kufar Makkah, adzaban qariba, akan siksaan hampir, adzab yaumil qiyamah. Artinya hari kiamat ini nah mengandung siksaan kepada orang kafir tadi. Parak banar hari kiamat nitu. Kanapa jadi parak? Nah, wa kullu atin qarib. Tiap-tiap nang cagar datang mustinya parak. Modal kita nah cagar ka kubur. Jadi sasar balawas nih sasar baparak lawan kubur. Kalau kita banaik ke atas langit, tetap aja lawan kubur tu baparak. Adapun lawan rumah nini, nah rumah, lawan rumah nih, lawan apa-apa harta dunia, sasar balawas umur kita sasar bajauh. Walaupun di higa kita, tapi hakikatnya sasar bajauh sabab kita sasar handak meninggalakan umur nih pang. Paham lah? Nah. Mun urang paham di situ tah. Nang sasar diparaki nih nitu, kalau nang aturannya sasar diingatakan banar, sasar dihimati sangunya, ini kada inggal. Jaka di sini siksa, di situ siksa jua. Siksa nang di sini nang pina handak banar dilepasakan, siksa nang dihadapi nih kada tapi tapikirakan. Kan balain aja kalau tah, akal tah balain aja. Allah wa kullu atin qaribun. Yauma dzarfun li adzaban bi sifatihi yanzurul mar'u kullu mri'in ma qaddamat yada. Hari itu tiap-tiap seseorang, nah itu tiap seseorang, bini-bini ka laki-laki, saban ikungan jar kita, mamandang ma qaddamat yadah, napa nang disediakan oleh badannya, min khairin wa syarrin. Ada gawian baik, ada gawian jahat. Hari itu kalihatan kena. Ai, gawian unda semalam nah jar. Nah, ini gawian unda semalam kalihatan semunyaan itu. Nang riba, nang itu, nang ini tadi semunyaannya nang disebutakan macam atau lain-lain kalihatan kena hari itu. Wa yaqulul kafir, ujar urang nang kafir, ya harfu tanbih, laitani kuntu turaba. Uma ai jar, yaka aku jadi tanah aja. Nah, itu jadi urang kafir handak jadi tanah. Kanapa garang? Mintu kisahnya dulu. Binatang nangnya bakalahi di dunia. Kambing nini batanduk, nini kada batanduk, bakalahi, bakalahi, kalah nang kada batanduk. Gitu. Hari kiamat diulahakan nang kada batanduk di dunia batanduk, nang batanduk di dunia kada batanduk, disuruh batampuh, kalah nang bakas menang di dunia, nang bakas menang di dunia ni kalah kambing nitu. Mun sudah kalah, jadi nyawa tanah, lalu jadi tanah. Ujar urang kafir, ya kau unda model kambing nitu jua jadi tanah. Ha, tagal kadanya manusia. Ada wadahnya neraka. Bah, kita takutan banar. Walau alim ganal, wali Allah Ta'ala, bakaramat pulang nih, Bal'am bin Ba'ura. Nah, kaya apa ingat aja kalo riwayatnya dalam hadis tu ada, Quran ada. Napa pahabisannya?